Colomalis Chavilesil Cacua Jesucristo, José Baón San Lucas. Nacuanchak li Jesús sa huli tenamit, ki ulak aran hun li kuyen saklep, chishunil li rish. Ut nakiril li Jesús, ki shupubre, ut kire la jiru. Cacua, pitacua truk, tinak irtasi. Li Jesús kishtie liruk, kishche ut kishtiere. Waqtat kira. Ut sa humpat ki el li saklep chirish. Li Jesús kishchakrapi chihokayin. Maaniak echa kiali, atyuban, ut adib chiru laktir. Ut tatmayakak chirish la kirajik, jonas tielis chakrap lak Moisés, renak cholchok chirue. Abang asharchik ki sutun kresi li Jesús. Ut nabaleb li tenamit, nekesh chutubre ut irabingil jo akwi renak te kirtesiq ishtiajelek. Li Jesús nashik saeb li hunisal, na'jej utarana ti hokchak. Ratin likakwa Dios que chaltiki, Renata te cacharo cosalillo, Renata te cacharo cosalillo, Deja a Jesús que yo la vele, Scotbesi que ribri agua Dios chico, Scotbesi que ribri agua Dios chico, Emanueli, Dios que chaltiki, Renata te cacharo cosalillo, Renata te cacharo cosalillo, Aka Isauri, Agua Dios chiqui, Animas no cano, Chikaban Yoshi, Animas no cano, Chikaban Yoshi, Emanueli, Dios que chaltiki, Renata te cacharo cosalillo, Renata te cacharo cosalillo, Sancho shaki chancha kot kitze kwalon, Stavish mu emali kitana mari, Stavish mu emali kitana mari, Emanueli, Dios que chaltiki, Renata te cacharo cosalillo, Renata te cacharo cosalillo, Scotika tu amo di cane bai, Chihoka koshacha koma hohoka, Chihoka koshacha koma hohoka, Emanueli, Dios que chaltiki, Renata te cacharo cosalillo, Renata te cacharo cosalillo, Dakhilol que tofa nasta oshole,